Tere, väike sõber. Mina olen Palingu. Kas sa panid tähele, et mind polnud tükk aega kuulda? Ma olin ära. Päris kaugel ära. Täna räägin sulle, kuhu ma läksin ja mis meiega teel juhtus. Mul on sugulased. Terve suur suguvõsa roosasid flamingosid, kes elavad kaugel lõunas ühe soolase järve ääres. Ma polnud neid näinud, ma isegi ei mäleta enam, kui palju aastaid. Ja ühel soojal suveõhtul ma otsustasin, nüüd ma lähen. Aga enne kui ma lendu tõusin, koputas keegi nokaga vastu mu pesaserva. Tok-tok. Seal seisis noor toonekurg. Pikad punased jalad, must-valged tiivad ja silmad nii suured, nagu poleks ta terve öö maganud. Mina olen Tõnn, ütles ta. Ema saatis mind. Toonekurg Triin. Ta ütles, et sina tead teed. Triin. Mu vana sõber punase talumaja korstna otsast. Ma polnud teadnudki, et tal on juba nii suur poeg. Kuhu sa siis lähed? Küsisin ma. Lõunasse, ütles Tõnn ja tõmbas end sirgeks. Esimest korda. Üksi. Siis ta vaatas oma jalgu ja lisas palju vaiksemalt. Aga ma ei tea, kust hakata. Ma vaatasin teda pikalt ja siis ütlesin, lendame koos, nii kaugele, kui meie teed koos lähevad. Me tõusime õhku siis, kui päike oli just ära vajunud ja taevas oli veel pisut oranž. Miks me öösel lendame, küsis Tõnn. Miks mitte hommikul? Sest öine õhk on vaikne, ütlesin ma. Päeval tõuseb maast kuum õhk ja loksutab tiibu nagu paat lainetel. Öösel on taevas sile ja pealegi öösel on tähed. Tähed näitavad teed. Tõnn vaatas üles. Tähti tuli aina juurde. 1 kaupa, siis 10 kaupa, siis nii palju, et neid ei jõudnud enam vaadata. Kas sa tunned neid kõiki? Sosistas ta. Ei, ütlesin ma ausalt. Ma tunnen ainult mõnda, aga mõnest piisab. Esimesel ööl lendasime üle mere. Alguses oli all veel Eestimaa. Metsad nagu tumedad laigud. Üksikud aknatuled. Üks auto, mis sõitis mööda pikka teed ja kelle tuled liikusid nagu 2 aeglast jaanimardikat. Ja siis maa lihtsalt lõppes ära. Tõnn tõmbus kohe minu lähedale. Nii lähedale, et meie tiivaotsad peaaegu puutusid. Palingu, ütles ta väga vaikselt. All ei ole enam midagi. Ja tal oli õigus. All ei olnud enam metsa, ei teed, ei maja. Ainult must vesi, mis vahepeal helkis, kui kuu tema peale vaatas. Kui ma väsin, küsis Tõnn, kuhu ma siis maandun? Mitte kuhugi, ütlesin ma. Sellepärast me ei väsi enne, kui teine kallas tuleb. See ei olnud eriti lohutav vastus, aga see oli aus. Ja ma olen märganud, et aus vastus kannab kaugemale kui ilus vastus. Ja siis Tõnn nägi. Kaugel ees, päris vee kohal, põles üks valge tuli. Ta ei olnud taevas nagu teised tähed. Ta oli all. Palingu, hüüdis Tõnn. Üks täht on alla kukkunud. Ma vaatasin ja tuli kadus ära ja tuli tagasi ja kadus jälle. Tähed ei pilguta niimoodi, ütlesin ma. Lendame vaatama. Me tulime madalamale ja seal ta oli,
kõrge valge torn üksinda kivisel saarel ja tema tipus keerles suur lamp. Ümber ja ümber ja ümber. See on tuletorn, ütlesin ma. Ta ei põle lindudele, ta põleb laevadele, et nad teaksid, kus on kivid. Tõnn lendas tükk aega vaikselt. Siis ta ütles, mulle meeldib, et keegi paneb pimedasse tule põlema. Lihtsalt niisama, teiste jaoks. Mulle ka, Tõnn. Mulle ka. Hommikul puhkasime ühe võõra järve ääres, kus kasvas kollane pilliroog. Tõnn maandus nii, nagu maanduvad kõik noored toonekured. Liiga kiiresti. Tal läksid jalad sassi, ta istus muda sisse ja ta nokk jäi pilliroo vahele kinni. Ma ei naernud. Peaaegu ei naernud. Ma tegin seda meelega, ütles Tõnn muda seest. Muidugi, ütlesin mina. Seal järve ääres oli parv vanu hanesid. Nad olid hallid ja paksud ja väga rahulikud. Nad vaatasid mind ülevalt alla. Roosa lind, keda nad polnud kunagi näinud. Sina lendad valet teed, ütles kõige vanem hani. Sinusuguseid pole siinkandis kunagi olnud. Sa oled kindlasti ära eksinud. Ta ei ole eksinud, ütles Tõnn kohe. Ta on palingu. Ta on rännanud mööda kogu maailma. Vana hani tegi ühe pika aeglase häälitsuse. Selle, mida haned teevad siis, kui nad millegagi nõus ei ole. Kui haned olid ära ujunud, vaatas Tõnn mind pikalt. Palingu, aga miks sa üldse roosa oled? Ükski teine lind ei ole roosa. Sellepärast, mida ma söön, ütlesin ma. Soolases vees elavad pisikesed krevetid ja vetikad. Nii pisikesed, et neid on vaevu näha. Ja nad on roosad. Kui sa sööd neid iga päev, aasta järel, lähevad su suled tasapisi roosaks. Flamingo ei sünni roosana. Flamingo süüakse roosaks. Tõnn vaatas oma valget rinde. Siis mina jään vist mustvalgeks. Sa sööd konni, ütlesin ma. Ma ei ole veel ühtegi lindu näinud, kes oleks konnadest roheliseks läinud. Tõnn naeris, aga siis läks ta nägu jälle murelikuks. Kas sa ikka teed? Ma oleksin võinud öelda, et tean. See oleks olnud lihtsam. Ei, ütlesin ma. Ma ei tea kogu teed. Ma tean ainult järgmist tükki. Tõnn ei öelnud selle peale midagi, aga ma nägin, et ta jättis selle meelde. Teisel ööl kadusid tähed ära. Meie alla ja meie ümber ja meie peale tuli udu. Paks, valge, märg udu. Ma ei näinud isegi oma tiiva otsa. Tõnn hakkas kiiresti hingama. Ma ei näe midagi. Kus on ülal? Kus on all? Rahune, ütlesin ma. Ja kuula. Mida kuulata? Maad. Me tulime madalale. Aeglaselt. Väga aeglaselt. Ja siis kuulsime seda. Allpool vulises miski. Pikk, laisk, sügav vulin. Udu läks õhemaks ja meie all voolas hõbedane jõgi. Nii lai, et ta paistis nagu tee. Kui tähti pole, siis on jõed, ütlesin ma. Jõgi ei eksi kunagi ära. Ta läheb alati kuhugi. Ja me lendasime mööda jõge. Terve öö. Me lendasime üle silla, mille kaared olid vanad ja kivist. Me lendasime üle magava linna, kus tänavad põlesid kollaselt ja üks ainus aken oli veel valge. Keegi seal all ei maganud, samamoodi nagu meie.
ja korra lendas meist mööda 1000 väikest lindu korraga. Nad ei teinud peaaegu üldse häält, ainult sahin, nagu oleks keegi udus lehti liigutanud. Nad tulid ja nad olid läinud. Kuhu nemad lähevad? Küsis Tõnn. Sinna, kuhu meiegi, ütlesin ma. Öösel on taevas palju rahvast täis. Sa lihtsalt ei näe neid. Tõnn lendas pärast seda pisut sirgemalt. Ma arvan, et üksinda olemine tundub kergem, kui sa tead, et keegi teine lendab kuskil pimedas ka. 3. öö lõpuks oli Tõnn väsinud. Tema tiivad olid rasked. Ta ei rääkinud enam. Ta ei küsinud enam midagi. Ja siis ta ütles seda, mida ma olin oodanud. Palingu. Ma ei jaksa. Lähme tagasi. Ma ei hakanud teda julgustama. Ma ei öelnud, et ta on tugev. Ma teadsin, et see poleks aidanud. Ma ütlesin, ära vaata kogu teed. Vaata seda jõe käänakut seal all. Näed teda? Näen. Sinna me lendame. Ainult sinna. Ja kui oleme seal, siis vaatame edasi. Ja me lendasime sinna. See ei olnud raske. See oli lihtsalt üks käänak. Siis valisin ma järgmise. Ühe vana veski. Siis ühe küla, kus katused olid punased. Siis ühe üksiku puu keset põldu. Ja siis tulid mäed. Mäed olid kõrged ja teravad ja nende tipud olid valged. Keset soo ja suve lumi. Õhk läks seal üleval õhukeseks ja külmaks, nii et hingata oli raskem ja mu roosad suled olid hommikul härmas nagu vana aiavärav. Ma ei tea, kas ma saan meist üle, ütles Tõnn ja tema hääl värises. Me ei lähe neist üle, ütlesin ma. Me läheme nende vahelt läbi. Vaata seda orgu seal. Ja me läksime orust läbi. Kaljud kerkisid mõlemal pool ja meie olime nende keskel nii pisikesed, nagu oleks keegi lasknud 2 lindu lendama 2 hiiglasliku halli seina vahele. Ja siis, kui päike tõusis, juhtus midagi imelist. Maa läks soojaks ja soe õhk hakkas tõusma. Nähtamatu trepp otse taevasse. Me lendasime sinna sisse ja meid tõsteti üles. Ilma ühegi tiiva löögita. Aina kõrgemale ja kõrgemale ringiratast, nagu 2 lehte tuulekeerises. Tõnn naeris. Esimest korda 3 päeva jooksul. Ma ei tee ju midagi, hõikas ta. Ma lihtsalt seisan õhus ja lähen üles. Nüüd sa tead, ütlesin ma. Kõige pikemad lennud tehakse siis, kui sa ei tee midagi. Sa pead ainult teadma, kus soe õhk on. 4. öö alguses jõudsime kohta, kus meie teed lahku läksid. Ma tundsin selle ära. All oli kuiv ja kivine maa ja kaugel paremal helkis meri. Minu sugulased on seal, näitasin ma. Aga sinu tee läheb üle mere. Kaugele. Sinna, kus talve ei tulegi. Tõnn seisis ühel jalal ja vaatas pikalt sinna, kuhu ma näitasin. Meri oli suur. Väga suur. Ma ei tea kogu teed, ütles ta lõpuks. Ei, ütlesin ma. Sa tead ainult järgmist tükki. Ta noogutas. Siis ta tõusis lendu. Ma vaatasin, kuidas ta läks. Must-valge lind sinise õhu sees, aina väiksem ja väiksem, kuni ta oli ainult üks täpike. Ja ta ei küsinud enam kordagi, kust hakata. Mina lendasin edasi lõunasse ja siis ma tundsin midagi. Soola. Õhk maitses soolaselt. Ma tulin ühe madala mäe tagant välja ja seal ta oli. Suur soolane järv,
roosa nagu Koidu taevas ja tema kaldal valged soolamäed. Vees jooksid valged hobused, nii et pritsmed lendasid. Kaugemal seisid mustad pullid ja vaatasid mind. Ja järve peal seisid nemad. 100, 1000, roosasid, pikajalgseid, pikakaelalisi linde. Keegi tõstis pea, siis veel keegi. Ja siis hüüdis kogu järv korraga ühte nime. Minu nime. Ma olin kohal. Näed, väike sõber, enne seda reisi arvasin ma, et pikk tee on üks pikk asi. Aga ta ei ole. Pikk tee on palju lühikesi teid üksteise järel. Üks jõekäänak, üks sild, üks küla punaste katustega. Sa ei pea teadma kogu teed. Sa pead teadma ainult järgmist tükki. Ja mis seal Soolase järve ääres juhtus, kellega ma kohtusin ja mida ma teada sain, see on juba järgmine lugu. Sule nüüd silmad. Sinu järgmine tükk on hommik ja hommikuni pole enam pikk maa. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.